Glavom preko grudi nebu okrenuti gledali smo igru sunca i oblaka. Pod nama se tiho tempom umiranja vrpoljiše tijela divlje djeteline, a ja koji svaka napasti pohlepa pod grudnjakom tražih višnje napupale, prinosih joj pupku maslačkovu krunu. Duh je gledo ume kao ukresivo, gotovo na vatru napetom varnicom, nasta blagi žubor pjesme uspavanke. Kad mi po njoj ruka nesputano krenu, zatreperi šaptaj kao u blizini violine zvuci tiho dok nas draže, rastopi nas struja nadrealnog čuvstva. Ona sva u vatru agonije pređe, prepustivši tijelo vlastitoj nemoći kao u mansardi rasturenih slika, a u istom času snoplje lovorika počelo mi vijenac oko glave plesti. Kroz trnce u grudi pristiže mi želja za strasno rovanje tijelom do besvijesti. Zadrhta smo u tom električnom kolu zajedno sa zemljom što se ljuljac stade, stvari se u haos bajki uputiše. A kad luda trka na jednom prestade, sav taj silni nered ponovo se sredi, sve se svome toku običnom povrati ko da ovdje nije desilo se ništa. Jedino se tihim osmijehom gledasmo ozarenih lica u nirvani zlatnoj, spoznajući igru koja nas omami